Canal FM. Torotɔ veve ahoe ahoetɔ mi do woe zɔn na mi va Radio Canal FM di le egbe be mi wɔ ne nyɔ be wɔna me Maurice Agbosu woe zɔn. Mi wòle da ɖeɖe. Ahomea. Ahome fɔn lo. Ɖeviwo ɖe. Ɖeviwo keŋkeŋ fɔn. Mi sɔ be dɔ. Mi sɔ. Ye woe le ya. Ne dakpe na ma wo. Dakpe. Ka gbogbo gbagbe le kɔa. Ela yi. Ko mi la do. Enyɔ to fi le mɔetɔ woe zɔn. Yo da ɖeɖe. Ahomea. Efɔn lo. Ɖeviwo ɖe. Efɔn. Mi sɔ be dɔ. Tɔni sɔ lo. Ye woe le yi le nyagbɔa. Mi dakpe na ma wo. Yo Marcel Agbesinu woe zɔn. Yo da ɖeɖe. Ahometɔ ɖe. Ahometɔ fɔ. Ɖeviwo. Ɖeviwo le wo nɔ gbɔ. Mi sɔ ɖe be dɔ. De sɔ. Kɛɖea. Ah agbea. Gbemu le ŋuti. Espagnol wogblɔna be la mano que da sempre elle termina da dal qu'elle recibio. C'est-à-dire que la main qui donne est toujours de celle qui reçoit. Alors que na enɔna dzi eke ya xɔa enɔna gɔme. Bɔa míagblɔ be ah Mawu ne wɔe ne wɔ ake kpɔ míasia mi le kpɔ viɖe le xɔ kpɔa mi le dzi mi do gbe ne Dieu donné wole adama vɔma sia me le Olympio ye mi do gbe ne pouvoir et opposition. Yo akpe Maurice Agbesinu Maurice Agbosu Agbesinu awo dzidzi le Agbosu Maurice Agbosu ewɔ vi ɖe fifia miabe dua ewɔ sigbe le dalɔ nene ne ŋgba le se negbe kpe ŋutɔ be sigbe dumeviwo nene o miabe dunyahexɔ be ŋkɔnɔtɔ ame sia ame kpe ɖoɖo ɖi ɖagbe le mea. Da ɖeɖe enyawa ela ke dzɔ dzi nam be ɖeka vi ɖe la ke nɔ mía ŋuti ne kpata mía abiɔ ne ɖagbe le me loo alo ɖagbe le me wa. Wa ele akpa ɖe kpekpe so amewo le kplɔ míawo dzi kakakaka va kɔ ɖo kpɔtɛkpɔtɛa ko va ɖo nyisɔa wova ɖo ɖe nyisɔ kpɔtɛkpɔtɛa etsã dzro wo vi ɖe nyisɔ wa awo be ŋɖe la nyi la dzɔ kpɔa míabe coronavirus alo edɔ ke va ya mi kpɔ be dɔa be wo ŋgba bɔ ame ɖeka wo ŋgba bɔ ame atowe atɔ ŋuti si le wowɔna woabe meeting woabe nu vovovowo kpɔa mi da kɔa nkeke enua wetri ɖewo yɔ ame ɖewo be yewo ɖu dzi ame ɖewo tsã be yewo ɖu dzi kpɔtɔ dzi ke dɔa tsã be nya va va koe tɔ kpɔ yɔ be aɖa va ɖo le ame sia ame be akpa dzi voa biɔbiɔ nyi be aɖa ɖoa ɖe eke sigbe enua puisque politique be edzu nyagblɔ ha enana tutu ɖo kpa ne glo aɖe ke wa ŋutɔ le zi kaka kpɔa womanɔ ɖe communiqué mi gbɔna souvent alo nuɖewo to ke vlavoa dzumeviwo la nya be ɖe ame yawo tsã wole afi ɖe koe tɔ kpɔa míagblɔ be la maladie a eu raison ena anyi ɖe ame sia ame dzi kpɔa wone dze agbagba ne woaɖe ta to woahu asi ke míanya be abe woatsã wole ɖo ŋku mía dzumeviwo míakɔ akpo la va gbɔ ko ke dɔa va wone compati kudo mía dzumeviwo lo. Enyɔ Théophile. Enyɔ da ɖe ɖe ekpo Maurice Blɔzan ɖe ya ela ke dzɔ dzi na mi klo be o ya míakpɔ politique be ame ɖeka ɖe le míaƒe axadame ye míla biɔ se nu ke le dzɔ ko ɖoa wogblɔnɛ coronavirus le vɔa ame sia ame le fɔn gasia game enu le ke mi le yi le gbɔ edua ŋutɔ te o coronavirus na be dua tɔ te o le xixia kpata mea ŋɖekpe ŋutɔ te o edɔa ye freine nuwo vi ɖe vɔa nu sia nu kpɔtɔ le yi. Wa jusqu'à présent ne wogblɔ politique be akpa dzia Togotɔa enɔna tɔxɛ ɖe eye ne wobu tame kaka wɔma kpɔ ɖo ŋuti ŋutɔ tsã gobi na nuwo parce que le nuwo kpata mea surtout le politique mea wòla kpɔ be le mía gbɔ Togo ya kpoa nu nɔna tɔxɛ eye nu kewo dzɔna gbeɖegbeɖe dzɔna le míawo mía gbɔ. Akɔa yewo da wa amewo be yewo ɖu dzi ame kewo yɔ be woɖu dzia jusqu'à présent mi le se ŋɖekpe gɔme gouvernement tsã wo ŋu wɔe o. Enua opposition be akpa dzi tsã eye Maurice gblɔ zã ɖe ya be ne dɔa na be wo ŋgba bɔ amewo tsã oa, au moins communiqué ɖewo le ke wola nɔ to edziedzi ke wola nya be abe wole ɖo ŋku dumeviwo dzi alo wole ɖo ŋku dua be nyawo dzi alo ɖeke vɔ ne akɔ kpa fifi kplikidzia wogba nyena si ame sia ame wɔna lɔ awɔ eke ba wɔ kaka kpɔ amewo gba bɔna wɔna eke wola wɔa game fifi ke mi le ya nu ke tutututu le dzɔ le Togo be politique be nya me koŋua ekpo mi nyɔ. Ame ɖewo la te gblɔ be abe ame kewo be yewo ɖu dzia wono kplɔe ne yewoakpɔ amewo be yewo ɖu dzi tsã ku ɖo gbea tsã wo kpɔ ɖo ŋɖekpe tsã mi le kpɔ gouvernement tsã zã ɖea 15 septembre la gba va zã ɖea nye mía be wola gba prolonger o nua état d'urgence la gba nɔ prolonger o míanɔ te míakpɔ ɖa. Enyɔ Marcel Agbesinu. Da ɖeɖe. O question ko biɔ ne sukulu xɔ me avia gblɔ, c'est sujet de 4 heures, gaƒoƒo ame ene wola tsɔ gblɔe wa mía ke míɔ míate gblɔ vi ɖea. Wo da kɔ le 22 février 2020. Eko da nene ƒe akɔa woyɔ akɔa ŋkpoe ke alo bon míagblɔ nene. Ame ɖe kpɔ 72 %, cour constitutionnelle va ɖe eme ve le dzi nɛ alo va ɖe eva kpɔtɔ 70 nɛ. Eke kpɔtɔ 70 nɛa, me réclame o, me bi dzi o, exɔe nenea. Eke xɔe nene tsɔ ɖe asi le ya bon wobe nukpata ne kɔngbea ŋgba yɔnɔ kpa woatsɔ xɔ 70 % wa. Eke wo nuwo va yi dzi nenea, akpɔ le Togoa keke amewo le gblɔ be fi kae du dynamique kpɔdrotɔwo lo, fi ka monseigneur kpɔdzro kafla ele o. Amewo le biɔ nyawo vɔa woŋlɔ be menyi dynamique kpɔdzrotɔwoe ɖu dzi o. Ame kewo ɖu kpɔ 70 % woawoe le kplɔ dua. Woawo wobu ŋutɔ keke ɖe tsia gɔme mi gba kpɔ kpɔ ne woɖu dzi ku 70 % au moins ela geze wòla yɔ azã gã ɖe dukɔ la ɖu et mi la awɔ nua quoi efu me la adze ne mi vi ɖe. Voa jusqu'à présent woatsã mi nya nu ke le wo me ta ye wotsɔ asike tsɔ le ƒu anyi gbɔn mi nya o, parce que ne woɖu dzi nenea, wòla te nɔ du me akplɔ du, woa relancer activité économique wo. Nyagblɔ ne kokoko be politique ye nana du yina ŋkɔ. Ne ame ɖe gblɔ bua, c'est faux. Ne dua me politique megbe nyɔ yɔ kpoa, économiquement secteur économique wo ma te ayi ŋkɔ. Donc akpɔ be wole gblɔ be COVID-19 na be wo ma te wɔ gouvernement alo wole wɔ état d'urgence, wo ordonnance, Assemblée nationale tsɔ ordonnance tsɔ atsɛ tsɔ na gouvernement tia be ne kplɔ dua 6 mois. Vɔ 6 mois wa ma gblɔ be wo prolonger wodza to 6 mois ŋuti zã ɖe ya. Vɔa wokpɔ xɔ ordonnance atia be assemblée agbatrɔ dze dɔ dzi o, woatsɔ yi parlement yi sɔ mi se ne kpe gɔme o. Donc ne le nenea, anya be ŋɖe kokoko mele nyɔ. État d'urgence amewo le affaire sanitaire, il y a des conseils de ministres wowɔna le Paris, conseil des ministres sanitaires Allemagne wole wɔe mi le kpɔ. Vɔ míagbɔ fia wo be COVID-19 lia, mi ŋgba le se ne kpɔ. Vɔ en période de COVID-19 ame mo ma ke wo le opposition ɖewo quoi, moment wa wo te kpɔ ŋusẽ be le wo ne ma va dynamique kpɔdzrotɔwo gbɔa, woatsa wo gblɔ be yewoe ɖu akɔa dzi le nyitsɔwo me, wo be yewoe ɖu akɔ dzi kaka gbe ŋutɔ tsɛ wokpɔ ɖe asi o be wokpɔ ɖe asi nyawo akɔdzi ɖua edzi kpo woatsɔ le. Vɔa amewo la gblɔ be nke na wɔm te le nɔ te ɖe avɔa nu ma, woawoe wo contraindre woe, wɔn ŋutɔ wotsɔ dro nyui be yewo ma anɔ dua me, wo contraindre wo be wo ne nɔ exil. Agbewo me va gblɔ be yeme me vie le menacé, ye ma te nɔ edua me o, ye ma te perdre ena be eve le maquis me. Ne ma nɔ mea, míate gblɔ be wɔa womkpɔ mɔ la dzo. Vɔa wo contraindre amea ye ŋutɔ ɖeka nya nu ke gblɔ le monseigneur kpɔdzo tsa mi ŋgba kpɔe etsã kpɔ. Donc akpɔ be nu ɖe kokokoko le nyawoa tsã ame kewo trɔ yi akɔdaƒe ku les six autres candidats fi wɔn míabiɔ nya le be nu ke le dzɔ ɖe wɔwɔ dzi. Woatsã te wɔ communiqué de presse ke wo ɖena to awɔ ɖe réseaux sociaux dzi, nu ke le dzɔ ɖe wo dzi o alo nu ɖe to fi ma va yi be mi bɔ nua alo contraire woatsã be wo ma ƒo nu ƒo oa, wowɔ mandat d'arrêt invisible na wo. Vɔ mi le kpɔ ya, c'est-à-dire que agbewo me tɔ wɔ mandat d'arrêt international miagbata mi se ya candidat mlɔ ɖe mandat d'arrêt invisible wɔ nɔ wa ehiã be woatsɔ wo la ƒo nu ƒo godogodoa ko ya kɔda ƒo wo ge tsã ame ɖe kpoe da kɔ na wo. Womenyina chef de leader kakakaka yina tɛ o. Agbo yibɔ ni ekpɔ 37 député va yi egbea kafla ŋgba li o. Vɔa eme hã ŋgba te va ɖona fiwɔn quatre députés, trois députés, c'est comme ça la politique. Ne me menyɔnɔ gblɔa ŋgba sɔe be yekpo ya ni tɛ o, ame nɔviwo ɖe tsa la te va vɔa a accepter défaite wa et agba remercier dukɔa. Ame ko gea kpɔ remercier dukɔa kpɔ candidat keke ge le mɔ me ame ɖe kpe ŋkpɔ va wɔ communiqué be mi da kɔ na ye keŋgbɔ ye ge. Vɔa ele egbalẽ yɔ mi eƒe ko la va mi kpɔ se ame ɖe kpe me communiqué gbogbo wo bu. Maurice edzedzia mi do ne dzesi be ne be akɔ be nya ɖe gbana fifia togbɔ be COVID le lo vɔa na akɔ be nya ɖe va dze anyi fifia wòla kpɔ míaƒe politicien la gbatɔ la gbatɔ hũahũa nu ke gbɔ be suba kɔ ŋuti kpo hũana ɖo eye ne mi le dome gbalo leke si le dɔ ya be nya va ne mía ɖe kpekpe ŋutɔ mu yi radio dzi gblɔ be leke gblɔ be leke gblɔ be leke. Ee tadi wokpɔ ee enua ŋutɔ ɖo kpo ɖe fun vi ɖe parce que mi la gblɔ be surtout mía Togoviwo no sɔn ku kpɔ du ɖo me akɔdada be wole akɔdada be wɔnawo me kotɔ nuwo le yi wole yi wole yi wole yi dzi kotɔ COVID non COVID le Côte d'Ivoire ŋutɔ aɖewo da kɔ mi kpɔ le nuwo le mi kpɔ le nuwo le yi ɖo kotɔ va wokpɔ Togoviwo ŋutɔ wokpɔ ɖe mi si ke enumanyalawo. Amewo le kplɔ du alo amewo le politiki ŋutɔ me kɔa wokpɔ ne be numanyalawo egɔme be amewo do apa nɔ dume fie ke egbe nye opportunité wole teƒe ɖewo o se gɔme parce que me enua efiɔ enua président sa ekpo la nɔ godo o afi ɖewo le amewo wonyi politiki wɔtɔwo egbea ɖe wonyi mɛɖewoe amewo nyi politiki nɔtɔwo egbea si wole enu ɖewo be ŋkɔ kpetɔ ke wo mɔ ne glo tetea le wonɔ afi ɖe kpe sɔn wa woxlɔna ɖoa mi la kpɔ wo la gbɔ be ɖeke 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 kɔa enua tɔ ɖe ko be ɖe fun kɔa togoviwo ŋutɔ kpe la hun ku mi la dze agbagba miatrɔ nua nya mama yi ɖe be ŋkɔ esi gbe egɔme be mianya nu mia ŋutɔ miatrɔ dzi mia ɖokui gɔme be miakpɔ esi gbe be edua ŋutɔa alo amewo gbana la amewo le wo kpata keke wa enu ɖeka ŋkume ye wonyi kɔa mi le miakpɔ le ŋkɔgbe la nɔ ɖoa corona mi ma nɔ edzi tɛ kaka sɔ yi o egbewo mianɔ agbeku doa emi le agbeku doa va ne dzro ma wa le ŋkeke míagblɔ kpo nene ŋkeke ɖe ko la va mea mi la akpɔ ta na ɖeke be doa kɔa ne nye gbanɔ te ne míakpɔ le o la to ɖoa míakpɔ nu la va gbɔna etsukɔ lɔ. Fi leke be le ɖo le gbɔ o. Da ɖe do sɔni nya kolo eva yi san be kpɔa enua le kpo si gbe be ekpo Maurice gblɔ be ne akɔ ye le fifia parce que le duwo me vovovoa emi sɔ Côte d'Ivoire fi par exemple akɔ le eye wolɔ dzadzra ɖo ne akɔa est ce que amewo dza da akɔa ɖe wodza de enua ŋɖewo dza yi centre de cri wole da akɔa bon Covid le hã le Togo fie tsã Togo be problème alo kuhe gã ke le Togo be politique be nyame nyi orgueil. Orgueil ye nyi be ne nyi nye yoa manyi ne nyi kofia manyi kɔmlɔ egɔme be ne nua ŋute ŋgbe to nya lɔ nye me be nyɔa ke ma te to ame bu tsã ba lɔ me ba nyɔ yena be ŋgblẽ sa bena Togo be nya ŋutɔ nyɔ kekem surtout le politique be akpa dze nɔna tɔxɛ ɖe ne wosɔe sɔ comparer ku du ko trɔ do mia wòla kpɔ be nɔna tɔxɛ ɖe ame ɖe ŋdza si te fi be kɔmla ŋdza si te fi bena ɖe Kofi va nɔ ŋgbodo na míawɔ ahua ya ela ɖe asi ela be ne mi ye le ahua ŋkɔ yɔ kpoa koe ahua wobe ne Biblia na mi nya be ne tsi te dukɔ ɖe bɔ bena edza wɔ ahua vɔ dukɔa ŋutɔ ke tsi te via wɔ kpankɔ ame ɖea dukɔa ŋutɔ dzo ma le wo ame da ɖe bɔ tsi te ɖe ɖokui ŋuti aɖe dziɖuɖu ɖe le ke amewo la nɔ te kpɔa dziɖuɖu ɖe lea ame ko kpankɔa ya le kpɔ mi xoxoe mi le duwo mi mu le duwo nye donc Togo be nya nyi orgueil politicien be nya egbe le Togo nyi orgueil ne mu nyi nye yoa ɛhɛn voilà c'est à dire eye kpoe la wɔe ba nyɔ donc ne ye mu te wɔe be nyɔ yɔ kpoa ke égoïsme voilà égoïsme. Ee Marcel. Ɔ nya ke Théophile gblɔa logique nyuie ɖe me le wa le Togo fi ya míawo mi kpɔ tsi o lo vɔ mi va de nunuwo me tsɔ tso bon mi le ɖevi mo 90 tɔa ye mi wɔe ye amewo ko nyi mía dadawo mía fofowo wɔe vɔ ke mía va le de ŋku nuwo me va le kpɔ nuwoa ne wokpɔ Togo be politique ye wo gba va relancer tso 19 août va yi nyisoa parce que ne ame ɖe tsa va lancer mouvement egblɔna be me ŋkɔ ne nɔ mouvement ta ye 19 août akpɔ be ame sia ame le ʋli do ame sia ame le do tricot le va marche va mi se fli be wo gbogbo ame wo ŋgba do parti politique alo mawu tsɔ va azɔli wa mo va ame sia ame nɔ agblɔ be ye me ha lɔ asugbɔ wu ye nɔvi tɔ ne dzutatɔ nɔ kpɔkpɔ be ye nyi amegã le du ya me ça fait que nuwo kpata eɖe Togo me politique sia wa wo me gui me tsɔ fiɔ nyisɔ ɖe akpɔ communiqué ɖe ame ɖe gba va wɔ ye ɖeka kafla míawo journaliste míate nɔ yɔ amewo ŋkɔ fa tsi kpi me communiqué ɖe wɔ nyisɔ le radio enua audio wa eɖe fiɔ be ça dit que sans lui il est mieux placé ana conseil Togo dua keke ame ɖe kpe ŋgba li sa nyanu de nu quoi nene kpoe Togo me politique azɔn kakaka va na wotrɔ ya alo wotrɔ ya ke me nuƒoƒo le gbɔa nene Togo me politique azɔn kaka va na ame ya be ye nyɔ wa Kofi ya be nyɔ Kɔmla Kɔmla be militant wa be yewo nyɔ amewo ɖɔ yewo bia amewo etc ça fait que dua ele klo dzi ne Covid 19 va ye ame ɖe kpo dometɔ ɖe kpo leader hein, les six autres ko ya mi de fɔ dzo le me wo dometɔ ɖe kpo na anyi ɖe afi ɖe fi dze be ye wɔ au moins don ɖe le afi ɖe mi kpɔ womu wɔ don adodo ɖe kpe le afi ɖe kpe mi kpɔ womu ɖe communiqué adodo ɖe kpe to tsɔ tsi te ne nu ɖe kpe ŋuti o même wole da tso amewo même sɔdzɔ le ku le kan ɖewo me ŋutɔ tsã mi le sea ye wole ƒo sɔdzɔ le kuku gbotokpotoa politicien wɔwɔ ko bo ya kplɔ du ya wo bo ya kplɔ Togo ya ye wonyi politicien gã tsɔ va ya ɖe kpe me ɖe communiqué to ku gbe be edo baba ne enu ko le dzɔdzɔ ɖe sɔdzawo dzi o c'est à dire que ele si be ne dzɔ ɖe wo dzi vɔ mi nɔ na gblɔ be armée wa ne sauver wo armée ale nɔ armée ati ame ɖe ma si me. Ya amea le zãwo le te kponɔ le wu. Eh? Anukɔ dzi be woawɔ woabe xɔ kpo le amea sia. Woma xɔ kpo le amea si o vɔ ɖe. Eh? Au moins o tsa akɔgbe dzi be nu ke le dzɔdzɔ wa. Yezɔ fi mɔ nyi sɔ armée ye nɔ ŋuti o. Yewɔ campagne, armée ye nɔ ŋuti o. Ye wòva gẽ ye gege amu dzɔ dzi na wo tsã ɖe xɔe nene. Ne wo tsã ɖe communiqué vi ɖe to ɖe tsɔ fa akɔ ne armée ma mo, parce que armée tsa Togo toa mi ma gbe o. Enu ye wɔ mía kpata enu wɔ du etu le wotsɔ le lãnu ɖe asi vɔ le tso hu lãnu le asi vɔ hu kpotso le wo le wu wa ŋutɔwoe vɔa míɔ míagblɔ be ɖe amewo ko yakɔ ya da ƒea ɖe miatsa mi nɔ communiqué vivivi ɖe to le nyawo me. Ce n'est pas tant pis pour les autres, mianɔ gblɔ, sinon ne wo be akplɔ du ɖe wo be akplɔ du, c'est-à-dire que ŋgba nɔ gblɔ be yeme militant wo koe akplɔ quoi. Edza kplɔ UNI tɔwo, wòdza kplɔ UFC tɔwo, wòdza kplɔ CAR tɔwo, woda kɔ nɔ wo, wo da kɔ nɔ wo, wòdza kplɔe. Togoe me nyɔnyɔ wa trois fois ko tse yakɔ da ƒe eye mo kpɔn ɖe kpe wa Togoe me nyɔnyɔ wa wo mu yaɖu dziɛ dzo, yaɖu dziɛ dzo. Donc mi nɔ xoe nene ne nɔviwo ɖe ekpɔ be nɔvia dze ŋkɔ ne ya ye me mo ma va nɔ ŋgbodome ne miazɔ ensemble ŋgbodome ke mi mete nɔ akpɔ Togo fi dzia prêt à porter ɖo esugbɔ le mɔ to kakakaka yi eke nɔviwo le sea gblɔ be ah dada egava le me vi ɖe lo wotsa wo ma ʋuia ne wotsa nɔ wɔ enɔ be anɔ aƒome ne wozɔ adzido gɔme mɔ ka be ɖo segbea wòla kpɔ prêt à porter, prêt à porter, prêt à porter. Ne wògbɔ va yi luame zɔn port me zone kakakaka va ke ɖe Baguida, wòla kpɔ venue de France mɔ sasa kɔpo agban, kɔpo agban nuwɔ keke Togolais wɔna nɔvi ɖeɖe quoi. Ne ye nɔvia tsã gba tsi aƒome ne tsã ne nɔ edɔnɔnɔ wi oa ya be ah fetri gbalẽ wɔ le wotsa tsɔ gbagbadze na ɖe ta nke na dumeviwo le wɔ nɔviwo vɔa miabe politicien wo ma te wɔ ye na ɖe ɖo lome kekea presque ya prêt à porter venue de France, prêt à porter venue de France ye eƒletɔ meli nɔ wo miabe leader wa wo ne keŋku miawo mi medza va fia wo ɖe kpo mi le mieux placé ŋutɔ tsã fia wo nu o wɔwo nya nu wa me sia me le dumevie. Donc wo ne wɔ sia edua tsi klo dzi pouvoir a ye wa le traîner le anyigba. Ele traîner le anyigba. Maurice eko yɔ kpɔ ɖo. Wo pouvoir le traîner le anyigba ya yin kpɔkpɔ pouvoir le traîner le anyigba egɔme be da de o nya il faut mi le faire face na crise sanitaire de ne o le gblɔ be nyi enue nye gbekpɔla gblɔ be míatɔ wogblɔ be dume ne fa ne mianɔ ne edua me ŋfa alo dɔ ke va ya wokpɔ ta na dɔ anya nye kpɔkpɔ nu ke wola be wo ne ɖe kɔdzodzo wa sɔ kɔmla ke sɔ da ɖe o. Egɔme be logique a nya partager seulement le wo le wɔ dɔ ŋuti dɔ ɖo eye le nyi nya veve nya nya nyi vevea le wo le wɔ. Egɔme be wòale be ame nyi be woabo ɖe axwetɔ baɖa dzo le fuɖu sɔ axwetɔ abalo ke sɔ da ɖo teƒea, c'est pas ça la solution. Mais solution alo ɖo ŋuti ke mi la kpɔna enu ke le dɔ alo enua be wo da kɔ na ame ɖe. Donc ayo hiã be wo le traîner na gouvernement wɔwɔ kpetɔ no traîner gouvernement wɔ ko le ko wɔ gouvernement ko wɔ kaka na wòale be ya ɖe ŋkɔ wɔ eye ne wo ɖɔli fifia ɖe ŋkɔ la wɔ edzumeviwo adɔ le wo adɔ awu mi xoxo eye ema mi tsã vɔ. Donc enu ye mi le gblɔ akpo nyi be mi le face na edɔ ɖe wòale be ya wo ne dze agbagba ɖe wo ne trɔ asi le ŋuti esɔ zã me nbe ma sɔ ŋku to ŋɖe ma kpɔ ɖe ke nuwo le yi ɖo kotɔ mais mi le gblɔ gasi agame fiɔsiwo kotɔ esɔa be va yi kege lɔ ge ya ne o to Togo 2000 be funu kakaka sɔ yia na kpɔ le mi le gblɔ egɔme mi le gblɔ Golfe 1 tɔ ko mi gblɔ na kotɔ. Donc on la kpɔ be le Golfe mi va ɖo mia ɖokui fi weekend au moins ne ɖisa le Golfe me ɖeka ɖeka kpɔ ɖe be ɖe ke be nɔ enu ke le gblɔ na wa si be c'est ewo keke fia mi la gblɔ fi be ɖe ke o Golfe 1 aɖe ame ke le ta ne ya ɖe enua uni le nyia Golfe 1 ame ke le ta ne ya uni le nyia me ko nyi maire ko le funu ko tɔ wa ɖe. Donc mais dire que enu ya leke leke mi be edɔ ɖe mi fait face na dɔ ɖe ebi gblɔ zã ɖe ya politique tɔ ɖo la ke nu la gblɔ be na ɖe oh mi wɔ ɖeke mi wɔ ɖeke même et no o sɔ Canal FM fia journaliste ƒona ƒo wo gblɔ be na miawɔ ɖeke ne miasɔ lutter contre dɔ ya ɖeke ɖeke nke wɔ ye o politique tɔ va te ke tete awɔ sport tete wa be na ɖe enua be e woayɔ eɖe be ŋkɔ ɖo ma hiã be e James Abaglo be ɖeke e Jean Pierre Fabre be ɖeke e ɖo ke ɖe ma wo be ɖeke mi wɔ ɖeke miasɔ ɖu ɖeke be dɔa dzi o nke gbɔ be le so wa ee ne mi le gblɔ ko be amewo le kplɔ mi, amewo le kplɔ mia, amewo le kplɔ miɔ tɔ le me mi amewo le kplɔ sɔ mia tɔ le me. Donc dire que masɔ kpe ya gblɔ nɔvi ya gblɔ sa ɖe be tikpi be ɖeke ɖeke tikpi be nu ke be gblɔ nyam se odzua ewa ye didi vi ɖe kotɔ. Mais ne o nyanu ke ya kpɔ le vɔ ke conclusion ke ya wa kpɔ ye be tikpi be akɔ ma te wɔ Togo be enya yɔ Togo be nya ma kɔ be nyi o transition egɔ be ne kpata mi la na anyi mi la dengble le mia wɔ le osi ko wɔ dialogue o wɔ bis o wɔ 1 o wɔ 2 o wɔ 3 kotɔa mi la na anyi le kplɔ ŋuti le mia wɔ ɖo wo la be wɔame ya nɔ dudɔnɔƒe ya ewɔame ya nɔ fie. Enu ke la te trɔ dzoa eye wọn akpa nyanye ŋkpɔ efɔn wuwu ɖe kpe le ebe ne wɔgɔ be ne amea le sɔn ku le kpɔ nu kakaka ke dzɔ le Malia mate dzɔ le Togo egɔme be Nke ŋuti mate. Mate dzɔ le Togo ɖe ke le Mali ke dzɔ le Malia ɖe la dzɔ le Togo anɔ kpɔe la nya ke wɔn tɔho nɔ la ve mia nu ye be la fɔ ku mi la fɔ ku gbe ɖeka kpa nua ɖe kɔ ne ma ahɔagã wɔn asigbe wɔn be mentalité asigbe tɔho nɔ la trɔ mentalité nɔ ɖo ɖe egɔme ne sɔn ku kpɔ nuwɔ la nya be sɔdzɔwo le kplɔ dzoa le mia gbɔ le fie ne sɔn ku kpɔa kpɔa ɖoko mi nɔ do gbe ɖa ɖo Togo ta edzɔ le afi wo nene kaka vɔ agbe ɖeka dumeviwo kpɔ ŋdzedze. Fifia Théophile kebe le ke adɔ da si ke kpɔ dumeviwo be ŋkui to me o. Ne leader wɔm le hɔm le ƒoƒoa nu ke dumeviwo la te ŋɔ. Dale le enu ke le Togo be nya vivi ɖe ŋgba nyi be ɖe miava ƒo te ɖe ame ɖe be ŋgbodome alo anɔ te kpɔ ame ɖe kafla leader ya kafla lo enuawo le sẽm na mía kpata ya lo wa ŋka ɖe dzi kokoko be woatɔ la kan ɖe me wo dumeviwo tɔ kpoe woatɔ la kan ɖe me wo dumeviwo tɔ kpoe ne masɔ va masɔ ɖo bia question ke mi biɔ ma ŋutia ma gblɔ na Maurice be onya mi ŋgba be ɖe coronavirus be nya be ŋgbodome kpoa ɖe ne miagblɔ be game fifia be ɖeke mi la wɔ ɖo la kpɔ oui ɖeke mi la wɔ la kpɔ ta na dɔa oui mi ŋgbe o voa wobena ɖe wodona alo ɖe be gbete ŋutɔ ɖo duƒuƒu sa xoxoxo ko wova gblɔ be lɔxɔa be gbɔ soka evɔ. Edua kpe ba dze dudi lo. Trrr. Le gbɔ avɔ lo. Ne o mi yakɔ be ɖu dzi ah o ɖu dzi woyɔ mi ame ko tsadzi ese nɔ gã gblɔ be woe ɖu dzi wosɔ dziɖuɖua na wa nye nya nu ke gbɔe be la so be ye o ma te ŋu wɔ gouvernement o ne wɔ zã ɖea o la gblɔ be o wɔ état d'urgence a o prolongé état d'urgence a o wɔ ɖeke n ba le kpɔ nu asi o be nɔ ŋutɔ ese dzadzã ɖe le vɔa tsadzi alo nu ɖe le ke wo ŋute le ɖe le gblɔ na dumeviwo fi ke enu le fifia ɖe dumeviwo ŋutɔ ye la nya nu ye kpoe enua gblɔ fifi Maurice gblɔe sã be ahɔhɔ le tame na ame sia ame enu ke nyɔ ne dumeviwoa wonye enu ke ŋgba nyɔ ne wo tsã wonye mi le nu ya te nɔa Marcel gblɔe zã ɖea míawo mi nɔ vitikui ɖe ye mi dzesi régime ya vitikui ɖe ye mi dzesi régime ya voa ye me kpo míatsã mi le kaka zã ɖea kaka zã ɖe kpo míatsã mi dza tuta 40 ans koe tɔ anɔ yi donc ŋɖe mu le trɔ ça dit enu ɖeka ŋkume kpoe transition wo nya ke Maurice le gblɔ nukɔwo ŋu wɔ le dume fie kpɔ be wowɔ nua réunion wɔ concertation dialogue wɔ wo respecté ŋɖe kpɔ le du ya mea mo respecté ŋɖe kpe kpɔ le da ɖe ɖe. Ya Maurice ko le gblɔ transition be nya be tipi le proposer ame ɖe kpe proposer transition adze ŋkɔ ne ya eye ne wola wɔ transition ale ko la va wɔ ya ɖo. Da ɖe kɔ enuke ŋdi ma gblɔ nye be amewo proposer transition le dume fie wa wokpɔ ekpe la nyi míava plan ga fifi egɔme ŋgba nyi be míana yi míanɔ ble mía ɖoko be míaya kɔdagbe míanya wɔtɛklɛ ɖe o enu ŋdi ma gblɔ ye wa gɔme ne Togo la kpɔ ŋdzedze fifi tsɛ ya il faut que amewo le kplɔ míatsɔ wola exprimer woabe volonté be míawɔ transition ne mi yi transition a míakpɔ be nɔ be ame sia ame kekem bɔa míate tu nua alo míate trɔ nua alo míate kafla mi le gbɔ be míanya wɔtɛklɛa. Le ko la wɔ kaka ya me ko le kplɔ duɔ la lɔn la na anyi be fifia woawɔ transition fi ke biɔbiɔ le ye. Fi ke biɔbiɔ le ye wɔ didi nya be nya ye ça c'est une question de conscience didi nya be nya ye gɔme be n'a nyi didi o. Wa ho kpɔ be n'a nyi enu ke dzi ma gblɔ ye be enuke mi da gblɔ fia ye ko ni be na amewo le kplɔ mia ɖe ne wowɔ ɖo ɖe ye woakɔtɔ do dzesi Marcel gblɔe be union ne ame sia ame do abɔ ga ye mi nya be transition mi la wɔ ye Togo la trɔa nka ne dzi be nɔ mi la wɔ transition egɔme ne ame sia ame do abɔ ga ame ɖe ŋgba gblɔ ɖe nɔvia sia ma gblɔ ɖe wa anyi be ego si be nye kpoe o ne ame sia ame do abɔ ga transition akpo lé ɖo nua akɔba mi nya be ame ɖewo tina to yina kɔkɔtɔwoe vɔ la sesẽtɔ egɔme be ɖeke nua le yi ɖo fi mi le kpɔ dzowo le esi nuwo le trɔ le dzo me kpa Togo la nɔ nenea akɔ ma te trɔe o transition kpoe donc le mi la wɔ ɖo nye mu wɔ politique o enyakaka dɔwɔtɔ mi vɔ nya be ewa ya te nyi nyuitɔa ye wa ŋutɔ tsã wogblɔe amewo gblɔe woame gbogbo ɖeke ŋgbɛ ti kpitsa ŋgba ɖo eye gba va ɖo kpe dzi nyisɔ kotɔ donc woamewo le politique ya ɖe wole kpɔ nua duu ne woanɔ anyi woanya be ame yawo hafi yewo nɔ anyi ɖe wonɔ anyi ɖo tu dzi. Marcel gbɔ. Nya ke ƒo yewo gblɔ ɖe Maurice be mo politique o nu ke ma gblɔa le moment ya ke mi le Togoa moment dodo yi ne politicien kekeke dzina be alternance tɔtrɔ yeye ne va dua me ta moment nyuie ya amewo le ke ŋgbɔ wotsɔ da ɖi ye pouvoir dzi le train le anyigba nu ke me dzi ma gblɔ nyi be ɖe le transition wo me régime ke le kplɔ. Le nua ɖe asi 38 ans plus 15 ans en allant medza va yɔ mi sɔ ɖe kpe bi mi va mi wɔ transition. Wonyana ɖe be rapport de force. Rapport de force wo mia nɔvi maliens wo ɖe fiɔ nyi sɔvɔa maliens wa menyi be wo ŋutɔ me mouvement ko wɔ le marche ko wa marche ye na ye nua dzɔ. Manifestant wo dzɔ wo zɔ azɔli ku Imam Dicko eye Imam Dicko wo zɔ kaka wo va wɔ repi alo wo va na anyi be azɔlia wo va tse va tu nu kɔ vi ɖe ye mia fofo CEDEAO syndicat va ɖo ye CEDEAO va ɖo gbakpe me syndicat wo va tre fu ɖe anyigba be zone rouge. Syndicat. Be zone wa ɖe wo ma to ye flu wa yewo tre fu be enye zone rouge mo ɖo kpo ma yi me godo ye maliawo dzo ya ƒome dzo le susu bu wɔn susua me wɔwɔ mea ye wo nɔvi ko nyi sɔdza nya homo ŋkume kɔnɔ wa sɔdza ŋkume kɔkɔ tsã le nyame etsa sauver na me sinon ma yi sɔdza kpo ne wo yi sɔdza kpo wo le dzi miete ɖe nɔ wa o ma nya nu ke ŋutɔ nɔ te kpɔ o. Donc sɔdza wɔn ko gbɔ va wo be nɔ ça suffit ima IBK va ɖo ʋu me kpatsa mi ɖo kati anava kati yewo kplɔ va da ɖe camp me. Míakpɔ fi ya mi amewo zɔ azɔli depuis 90 wova wɔ Kɔlma 1, Kɔlma 2, Ouaga 1, Ouaga 2, Codé 2, etc. Wowɔ nuwo keke kpɔ le Togo fiɛ ke ŋgbɔ mía mi tsi mi xlẽ le homɔ me accord cadre de Lomé miawo va do go ɖe ɖo nu kakaka va yi ke ŋgbɔ wova signé APG avec à l'époque UFC toi Erika Medine beau-frère srɔ̃ame fofo ye signé ne Togo be UFC me ŋkɔ me ye wotsɔ va signé wotsɔ wɔ APG. APG wɔn wo bɔ gouvernement d'union. Gouvernement d'union wɔn amewo wa amewo be yewo xɔ primature wa yewo ma nɔ gouvernement mo yewo gba raté chance le funa alors que la taille du gouvernement mu gblɔ le souvent la taille du gouvernement était 28, RPT tɔ la xɔ 14, opposition la xɔ 14. Le 14 ameawo na ha ɖeka à l'époque ha wa nyi ha gã va yi ye ɖeka xɔ sept ministre vɔ be ɖewo mexɔ primature wa yewo ma gba te ayi gouvernement mo. Agboyibɔ xɔ primature ku deux trois ministres. Ewa ame amewo gblɔ be agboyibɔ ku nyinɛviwo ya be ɖu le gouvernement mo alors que la signature d'un accord engage le signataire et celui qui fait défait. No signé dalɔ agbalẽ tia o doit respecter. Vɔ Togoawo servi ne mi be ne megbe nyi miawo kpoa ame mlɔ ya be ɖu nu. Nu ke ma gblɔ le tsikpi gbaku nu ke tsikpi gblɔ be transition ena le ewɔ le sɔ na mi nyi sɔ waka va yi ku dzimewo ɖe tsɛ gblɔ na nyawa be transition ɖe mi ma na anyi kpoa wɔ dzimewo ɖe gblɔ na wɔna communiqué de presse wɔna conférence de presse ne gblɔ kpa dzo yina xɔme me va me wɔna rapport de force o ɖe. Comment se fait-il be o le di transition ne o va communiqué gblɔe nyui ɖe me kɔna alo evivi na sɔe be egbɔmeto vivi na da ɖe ɖoɖi kpɔ alo egbɔmeto vivi na ŋutɔ. Donc transition ɖe o ma te wɔ ɖe enume ko ewu ɖo tsatsikpi gbaku dzimɔwo ɖe atsikpiwo gblɔ nyi sɔn wa o ma te wɔ rapport de force ya ela enua la va ɖo vɛmɛ ne régime ya ela di mɔ ma kpɔ ela yɔ acteur politique o ye la assise nationale si ɖe ke malien le wɔ fifi dzɛ assise nationale wa ɖe agbetɔ ni la nɔ gouvernement mo me kanku me la te nɔ mo qualité ke la nɔ ame asi o menyi be enye nyi chef de file de l'opposition enye nyi teint clair enye nyi teint noir enye nyi teint rouge menyi mo mia wɔ ame ke dze le moment wa ye la tsɔ pour sauver le pays. Moment ya ke mi la transition mo moment ye agbo me ye ɖu akɔdzi amewo sɛ be ye ɖu dzi ku 70%. Communauté internationale mo ne trɔ hlakɔa donc nu wɔn me miɔ mia zɔn ɖo ye wa sɔ assise nationale. À la sortie de l'assise nationale ya ye la convoqué transition neneme nu nyina wa vɔ ne mi bɔ nu be transition tɔ la va ya mais jusqu'à preuve de contraire je suis pas sûr be ma va ava gbe ava tsɔ. Teofile le ko transition ɖe wala va yɔ amewo be mi va na anyi miawɔ transition alo la wɔ nɔnɔme ɖe ke la he transition va ya. Da ɖe ɖe transition be nya kafla nyi tutugbɛn ya ye mi le se o alo proposition le va be nɔ transition nɔ transition ame mi kpankɔa ɖe no o le dɔn ɖe kodo ame ɖe ame ko kpankɔa adversaire wa o la kpɔ ebe kɔkɔme. Akpɔ ebe totome. Ɛhɛn o la kpɔ ebe voilà akpɔ ebe dzi bena ɖe dzro nu nyuie ɖe nɔ esi kpɔ bena ɖe yewo ko yewoa na anyi ne yewoa gblɔe ne yewoa se me ne woto asi agbalẽwo te le Togo fie ŋu respecté kpɔ ɖe woŋlɔ nuwo le Togo fie ŋu respecté kpɔ gbeɖe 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 o na ame wo kpankɔ ne wokpɔ amea be amea ŋɖo volonté nyuie ɖe kpe ya wɔ nu ya wa kafla edumeviwo ŋutɔ ŋgblẽ sã bena ahɔhɔ le tame na ame sia ame opposition alo enua ame ɖe leader politique ɖeka ɖe ŋdzate si te kpɛ vɔ la ran agblɔ bena be abe egbe abe esu nene o ɖe edumeviwo ye wɔna dunya nyanu ke nyamu nya wa. Edunya ɖe edukɔ egblɔ nɛ ame ɖeka ŋgblɔna dunya o. O de kɔ si ke vɛ be dza wɔ ɖeke kafla enua nɔvinya na exemple fi na Mali koe tɔ nya Togo fia ɖe société civile ɖe woakpata wo le politiser. Problème ke mi le ɖo le Togoa, ame ɖewo ame ɖe ke be nyi société civile fifi tro loa o ma gba wɔna do vovo toto société civile kudo politicien mo enuwo kpata tsaka ebɔ ame ɖe la to mi ko ame ɖe mi zɔn fi be yewoawɔ ɖeke azã ɖe ame ɖe la dzo le ŋuti o susu ko ɖe va o sabote susua. Evɔ enu ke mi gblɔ le xɔmea o nya fi ke nua to kaka va dze agbodzi o n dze ihe nu o agbodzi. Ne mi ko ame ɖe mi nɔ te mi ko ame mi le dɔn nua ke ŋgba na ame la sɔ nua nɔ o be transition ame la sɔ na o la nye transition ń ba na la ya mo. Miayi COVID-19 be edɔ abe nya dzi ame gbãvɔ ve woe ku va yi vɔ wa edɔa ele de zɔn vɔa wowɔ bouclage ne miabe nuto ɖewo me ame ɖewo mu le kpɔ nyɔ ɖe be wola wɔ bouclage o. Maurice le ko yɔ kpɔ so nyɔ ŋuti. Nya ŋgblɔ ne gasia game egɔme no sɔsi gbe colonel Djibril amewo enuwa nyi dɔkita gãwo nyi kafla wo mɔ dze ɖeke agbetɔ be lãmesẽ alo nu yiwo la te wɔ ya agbetɔ la nɔ enua dede nɔnɔme le lãmesẽ va kpa dzi. Kpɔa okpɔ mía Togoviwo mi gblɔe le mía ƒome kekeake mi gblɔe klo fifi dze be edɔ ŋutɔ kpɔtɔ le egɔme be changement de mentalité mi la trɔ míaƒe susu gbogbo ɖewo ne wole kplɔ mi egɔme mi ŋgba sɔ politiki nɔ tsaka enu ko wole dzɔ wa le be yawo wole kplɔ mía me wole kplɔ míawo kafla wonyi ŋutasẽtɔwo mi le me xoxo ya vɔ ke ŋgbe dɔ vava kpɔa politiki ya mi ŋgba sɔ nɔ kpe ba nɔ si kpe be enu ya ko wowɔ le fi ya wo ŋwɔ nyuie ɖe o alo ɖeke o le wo la te alo ame ɖe ŋuti o egɔme le wo la te tɔn kpa do dua ɖo edɔa ɖo autant pour moi ye mi ne kpakpata mi la enua lo ame la fa alo Togoa la fa ye mi la nɔa ŋkpɔ be ebe nukpo nyi enu yiwo le wɔ edɔa ne wowɔ test na amewo ko tɔ nyata mi kpɔ le ebele nɔ ɖo nyisɔa golf be ŋutɔ dome ŋutɔ me ŋutɔ kpo ɖe nuwo to le homɔ to le ŋkpɔa be yɔ edɔ nyam le aɖakpa me lɔ ge nye mía be dɔa ŋutɔ amewo le corona le aɖakpa me agbetɔ 20 sɔ le yie le corona le aɖakpa me amewo ɖe woabe ka contact wa ɖe ne wodzoa ka gɔme agbetɔ nombre ɖe eɖo corona ne wova va ebe hunve ko ɖe enuwo ɖe golf me be nuwo toa enua eɖo vɔvɔ ole kpea eɖo vɔvɔ kpa enyi nu edumeviwo la nya be míatɔ míabe dzedze nɔnɔ míabe lãmesẽ ŋuti kpo le wɔ avuyɔ ɖo ne wotɔn kpa do afi ɖe be mi gba yi oa me gɔme mi ma yi o ne ɖe le funu la be wɔ veve ɖea teƒe le alo wogblɔ be axɔ xoma wòle axɔ xoma kpoa wòle ayi egbe ame ɖe yɔ mu ɖeke ya eye be le gbɔ be nɔ be ɖeke mi le wɔ nua ɖo ŋutɔ le dua me ŋutɔ kpo wobe ne wòle adzo fi kpoa nu le wɔ ye ɖa yi wo dea ɖe wobe la va xɔ xoma kotoku 7 gbɔxɔe la yi wo de ko etɔ be to be nke nyi nua le wɔ urgence ke nyi nua le ahoya kaka ye o ɖa yi wɔ ale be ya eye kpo la yi o donc ne urgence ale veve ɖe ya donc enu ko la accompagner urgence ye o la wɔ ya o la wɔ egɔme be wo ŋkpɔ gbe ame ɖe kpe ŋgba yi míame ko kafla alo amewo so lac me wo ŋkpɔ gbe ame ɖe kpe ŋgba yi lac me ha ɖe o wo bo tɔn kpa doe vɔa ne wo be ya yia azɔli ɖo la zɔn o la xɔ autorisation ɖe ke o la sɔ yi ko tɔ donc kpɔ be zizizi lea vɔa kpe sɔƒe ya hã wo ne nya be nombre ɖe kpo wo be ya ɖa yi donc ne nubue le aho ne wo ɖa be wa pareil le ɖokɔ ne ma so nua Tsamba ko tɔ tsã c'est pareil Tsamba tɔ le lome ne wo la yi mia de be nyi be urgence de ya axɔ xɔ ma kpoa evɔ kpoa mía ŋutɔ nyi gbanɔ blu afɔ alo ne wowɔ nua míanɔ kpɔ sigbe míanɔ kpɔ politique be nu gbogbo ɖe le ebe ŋgbo dome o. Enyo Théophile bouclage abe nya ame gbogbo ɖewo le kpɔe be awɔ be nya bu le gɔme nɛ. Da ɖe ɖe kpo nua nɔvi ya gblɔ zã ɖe mi ma te sɔ lãmesẽ be nya COVID be nya mianɔ tsakɛ kudo sadzigbe be politique o. Nu ke kpo ya ŋdzi ma gblɔa enyi be nukɔ enu ke le fia ele edɔa ele na miakpata ele na papa le Roma ele ne tsã ele na kafla fɔ nyasigbe le fi ke be le fifia COVID le ne tsã ele na tsã donc miakpata ye nya wa kan kɔ. Ya trɔ gblɔ fún mi ɖe be eme gblɔ be eli o. Ele na etsã edɔ wa ele voilà ele na me sia me va le la le ame sia me donc n kan be nyi enua ele rang ya ɖeke me alo le amewo le rang me wole donc mi ma te va nɔ tsa esi zozo le esi fafa mo enua ɖeke be le ɖo kpa eka me sia me kafla no o sɔ tsawu dzɔ kudo Sotubua kudo Tsamba par exemple la wo boucle ville wɔn we voa le nkeke yɔ me o nya be ville enua région centrale la ye le battre record a 250 personnes. Région centrale. Et nous va enua région de la Kara, on a 157 personnes. Région des Plateaux à 115 personnes vɔ wo boucler zone wɔn actuellement, wo boucler zone wɔn. Donc fi ke nua le fifia, mi va le kpɔ be mi le gblɔ be mi le débat ɖo mea, mi gblɔ be na relâchement alo gbɔdzɔgbɔdzɔ va amewo ŋgba le do veve nu kpetɔ. Vɔ gbɔdzɔgbɔdzɔ nya le kpɔ be le akpa ve akpata, parce que ŋkpɔ be nua tsã le tsi kɔ na amewo le kplɔ mia enua tɔ ekɔtsitsi no viɖe viɖe, parce que ke dɔ ya be nya va ɖo zeɖeka zeɖeka, ame ko sona mɔ dzi vana, wowɔe ɖe ɖe bena be ne wova ɖo dua mea, woma ɖe asi wo zeɖeka o, c'est-à-dire wola nɔ quarantaine quoi, ye wola kpɔ. Vɔ fifia fiɔha va kpɔ be, c'est-à-dire quarantaine be ga kudo nuwoa, yewo ŋgba te ŋu kpe dzi o, ye woba be wola wɔ test na mea, akpɔ ɖa be ɖeke koe tɔ be est ce que edɔa le ŋuti koe tɔ. Vɔ enuwo kpata míagblɔ ko be mía kpata, c'est-à-dire démission le akpa ve akpata edɔa game ŋutɔ ke mi la sẽ ŋutɔ koŋ la wɔ ahwa atsitre ɖe dɔlélia ŋuti game boŋue mi le kpɔ be ame sia ame le gbɔdzɔ le ebe côté. Kafla dumeviwo le gbɔdzɔ mi ŋgbo zã ɖe fia wonya be da ɖe ɖe rentrée gbanɛ, rentrée gbana ɔkpɔ be masque koe tɔwoe, masque koe tɔwoe. Donc parents fifia ŋgba nyi enua kaye be nya ɖeɖe kpo dza gblɔ lo masque do gel enua hydroalcoolique wɔn koe tɔ wola dzi. Est ce que susu ɖe le nɔ anyi na sukulu abe tɔtɔ dzia ewɔn tsã gba nye akpa vevi ɖe? Enyɔ Marcel. Oui, bouclage be nya. Bouclage be nya ya enyi nu ɖe enyo a wa restreindre liberté d'aller venir. Eva ɖo na moment ɖe fiɔha kpoe kpatsɛ le mɛ wɔwɔ me wa me gbalo ma te bloquer mɔ ame ɖe ma to fi ma va yi o. No fiɔha wɔ le susu nyuie ɖe ŋuti anyo susu ke le fi dze wole wobe COVID-19 va ɖo be ŋɔti ene ela nɔ gakpa me kakakaka plus d'un an, míabe ŋɔti wa mi gba da asi nene da ɖi kpɔ nukpo mi le tsɔe kpo mi le tsɔe kpo edzi mi le voa ɖe edɔ ya me nya ɖe ŋgba he affaire va na amewo ŋgba he enuwa abi Business. Business alo ma zã dukɔa ma me wotsi tre ɖe ŋutinye xoxo ma boucler wɔwɔ le funu ne ma kpli bɔ vi ɖe ŋgba wɔe nene o. Eke dɔ ya va ye nya dɔkita kewo le kɔndzi le funu le kpɔ dɔnɔ ye nya ho neni wozãna le wome nuɖuɖu me par jour ya, dɔkita ɖeka wɔna plan ne 12 000 kotoku ame wuieve. Dɔkita ɖeka ɖuna nu, c'est-à-dire vɔ menyi enu qualité ɖe tsã o ŋutɔ nya míɔ akple togolɛwo ku akple míɔ mi ɖuna ku mɔlu vɔ nu ko ɖana le funua ne dɔkita wɔ ne te le dɔa nu ne wɔa 12 000 par jour ye wo wɔna nɔwo ne le nenea ɖe. Mo nyi dɔkita ame eve ame atɔ̃. Ma ame eve ame atɔ̃ le fi wɔn. Vɔ ne dɔkita ɖeka la epla la yi ne kpoa kotoku wuieve, vɔ kotoku wuieve wa ye nyi rentrée me ga alo tsitsa ɖewo xɔna le exɔ sukulu afi ɖewo eye mi eye nua le yi nene mi dzo le gbogbo mɔ aɖe be egame le yewoa da dɔ yewo mɔ mi vɔ eka kpo mi le présenter ne mi présenter ka zã ɖea mia be yewo da mille et quelque. Togo le da dɔa ŋutɔe, Togo nya me le apprécier we Togo le dɔ da ŋutɔ baɖabaɖa quoi, mille et quelque ka ti nombre de décès réduit. Donc nya me le kafu wo lo ne wole de tɔntɔntɔ mia de mi gblɔ ne wole de tɔntɔntɔa ne dɔa dɔ le tɔntɔn nenea kaka wogblɔ 1106 ŋɖe me syndicat nye ya o kema edɔa ye na be togolɛwo le mi dzo mi ɖe asi mia ɖokuiwo quoi be ne me li tsã woade ne le dɔa tsã woade nɔvi nua fofo nye gblɔ gbe be ɖe edu me nya edue wɔnɛ kpɔli tse me dzi gblɔe be ne dua nyɔ le dumeviwo si. Fia ke mi lea wole présenter Tsamba wokpɔ dɔ le Tsamba kaka dome le nu vɔ Tsamba wa ɖe eke wokpɔ dɔa vɔ ɖe mesure d'accompagnement ko ve le wɔ alo wove boucler edua kpoa sɔdzɔ le tu ɖe asi dzo le kpɔ population a. Normalement ke wokpɔ dɔa le fi ma mianyi me kpɔ yi yovo di ha ɖo ma va yi evɔ nye kpɔ yi o vɔ akpɔ be matin wo nenea wo pulvériser na zone wo Tsamba me service nɔ etsi hu ake. Wo be ale ke wo va se dɔa gɔmea pulvérisation be nya wa mo hiã. Aha fifi dzia ɖe woani nene kpoa eka nɔ dzi yia míadze nɔ ka compter le wo ma me kpoa be wo ɖe ŋutɔ nombre d'actifs ŋɖe porte nuwɔ tsi to me na nye wo ne ve nɔ da dɔa ne wokpɔ dɔ le afi ɖe anexɔ via wo ya. O to nɔ bɔ mu le dɔ wa. Ela kpɔ la mo ŋuti wo le kplɔ va kɔndzi va le trɔ. Ye me le gblɔ be ɖe à part ça ɖe wo kplɔ va kɔndzi ame ko le dua mea ɖe nu ka woate wɔ woa boucler vi ya kpoa vɔa. Be woawɔ na miawo. Ɛ ye me le gblɔ be ɖe nu ko woawɔa ɖe ye nyi be atike. Woatɔ gawu do no be. Awo mo nyi be woatɔ gawu nɔvi si ma ŋutɔ tsa dzidzi le nya edɔdada gbɔ nɔnɔ 5000 ame da dɔ nɔ ye o vɔa nu ko woawɔa ɖe wa akpɔ be préfecture amewo vana le zone wɔn préfecture wa nua embouteillage nɔ la préfecture o justice ya embouteillage nene place publique wa ɖe wa pulvériser funu awu atike azɔn dɔwɔƒe ɖo awu atike centre ke wokpɔ be centre artisanal me nuwɔ ko le. Fima telawo vana, ɖawɔtɔwo vana va srɔ̃na nu samedi, lundi, mardi wɔn ɖe. Woanɔ tsitre ɖe zone wɔn ŋuti awu atike ke ana be lẽvia mate kpɔ ŋusẽ o. Vɔ nenye be woɖe ho mate kpo be cas actif, nombre de décès, oui, guéri, mille et quelques kpoa, egba yi semaine prochaine woagba présenter a. 1106 guéris. Ah, evɔ keke. Et ouais, 1488 cas confirmés. Ah oui. 350 cas actifs. Ame ko ŋuti wole trɔ asi so fifia wa 32 décès. Akpe kaka. Kɔnta ye wa kɔnta ke wona esɔ ke va yia. Eya ye wa. Ye be le mo. Maurice, ame gbogbo ɖewo le miabe kɔ mea wole wɔ message ɖo ɖa be mi le dapa gbe sia gbe mi le gblɔ COVID be nya voa be amegãmegã wa womle ɖo to nyi sɔ mɛ la gbe le kpɔ ɖe mea amegã ɖe ɖevi wɔ mariage a le kege mea kege me ya nye ŋgbadzo wa nyana kɔ me o lo wa le parage wɔn me o kege amu ye ti fi ye awɔ atiegu. Atiegu me amea me ŋkɔ le fi ye vɔ mi ma yɔ. Atiegu mea. Nɔte da Oh, eteƒe mu bɔbɔ. Ɛ mbɔbɔ ɖe. Eteƒe mu bɔbɔ le COVID be ga ya me Eli o. gbagbɔ gatɔwo ŋutɔ kpoe le ɖe wa ɖo ko ɖo go ale be ya esɔ ke va egɔme. yia ame ɖe tsã wɔ message ɖo ɖe am be yewo ŋute dãwɔ le yewo ba xɔme le yewo be quartier ke me yewo le kakakakaka ye sɔ le wɔ message ɖo na ya midi kakaka ahoe ɖe so ye gba ku fi ke ye wole wɔ nua le tsɔtsi ɖe me wole wɔ nua le be wole ɖu azã na ame ɖe. Oh Maurice, ele hawo ɖo ɖa ma ebe ye ba xɔme le le be xɔme le le ha ɖo ɖa wa lo. Tari de wokpɔ nu ke wòle gblɔ ya ɖe dzi ne fa nɔ. Enu ke nye ma biɔ fifi dzia ma interpeller miabe maire o. Nye da kpɔ gblɔ nye da kpɔ gblɔ Etɔwo me wa nye da kpɔ maire wo gblɔ lia. non nye da kpɔ gblɔ enua ame ko si sɔdza ko le kpɔ COVID be nya gbɔ. Ma interpeller miabe maire o bena de on ne mettre numéro n kpɔ gblɔ numéro vert o. On ne mettre numéro ɖewo ɖewo edumeviwo be disposition. Kafla oxɔna maire golf 1 le fie. Et si on ne mettre numéro ɖo edumeviwo disposition. En cas de nu ya ɖeke ya edumevia va sɔ téléphone. Egɔme be fi ke be ɖo fia ne eɖo ya hiã le ne gɔme be mi gblɔ kakakaka vɔa amewo le se enu ke mi le gblɔ sɔ le do dɔwɔwɔ me o. On ne mettre numéro afɔŋgbaku o. Ne dumevi ɖe yɔ be ɖe yewo gba le fia nu ya ɖeke ɖeke vɔa vam egɔme be Dessin. ɔla kɔ ɖe ne woasɔ ŋku akpɔ nu ko be nya mi le gblɔ ke le gblɔ nɔ kege tɔ ke le gblɔ nɔ be nya kege wɔ ati egu ke kpoe togo 2000 be ŋkɔ akpo be to kpoa moi j'ai vu nya kpɔ sɔdzawoe ko wonɔ te COVID be dɔsa le abɔ na woe wonɔ te ale wɔntɔ aɖe ke le alɔme na wo ka ɖe te le alɔme na wo va sɔse ɖe nu wonɔ te ɖo ye Eye wa. ŋutsu nyɔnua na yi ɖo sɔdza nyɔnuvia na yi ɖo mɔa dzi ŋutsu akpankɔe wole asem kan o le sɔse be mɔnu. Dza amewo ŋutɔ ahadzo le alɔme na wo ɖe ŋkɔ ɖe gblɔ na ame ko le nu aha o mi mettre mesure a nyisɔ ame ɖe yɔ mi ye be míava kpɔ ɖe na ye le afi ɖe nye ku tewo yi heureusement egbe tsa mi gadzo le du ma gblɔe mi yi ame nye nɔ fiɔse ɖe me enya gɔma yɔ ame be ŋkɔa Gélateur. adze ɖaɖa ye wobe olu fa ɖe be fiɔse me nyanse na koe eyi ke sɔ yi nyisɔ hã le ɖe ko ne ma kege Kege le funu. o mbe mi yi fiɔse mea nyɔnuvi ko le fiɔse me wo discipline mi ke mi yia enya ɖe ŋuti ame nye na yi ɖo fie ne se miawɔ nya kotɔ o meno kpɔ distance ko mètre ɖo mia dome le fiɔse mea Mi ma wa te mbe ŋgblɔ nyɔ. mbe o be fine miatɔ le nɔ mɔa dzi le gblɔa mi kpɔkpɔ ne kpe ha ɖo non c'est des choses comme ça on veut et puis tsã ke mi be nya ɖe ŋuti mi va ɖo kafla mi ɖe keɖekeɖe o ɖiɖi mi mi kia mi dzi kaka lo vɔ o ɖiɖi na mi Odidi Manito. o ɖiɖi na mi egɔme ye kusu be mi le distance a distanciation le va enu ke mi la gblɔa mi gblɔ mi se gɔme kpa ɖe wɔm sa nu jour wa alo kpa ma sa nua kpa ɖe mi le gblɔ le nɔ na mo si be corona be nya ya ŋutɔ Ame kpa ɖewo ɖo xɔse wo ɖe ŋkuvitɔ yiwo. nye nu bliboa ke corona dzo le ɖeke nyɔ mi aha ɖe me tɔ mi le fa gawe ko nyia nye nya fi ame ɖewo le kpɔe lo. Le gu agbɔɖo. Non, il faut qu'on se dise ça. Amewo gba kaka ɖo afɔfɔ me. Moment ya kele se ma mi gbɔ moment le se nu ko tɔ wa. Eh, Nye mia oh, ne ko yina pa ame ɖewo yina gbogbo yina pa ɖewo sena veve ne e ga kpɔkpɔ ye asi comme business pe domaine mo lea de compte nye business pe domaine. Si no kpɔ kpo o wɔ da tsã no ta c'est des irresponsables wo kpɔ kpo ye wo le do agbe kpo e zã me dzo ɖe agbe bra agbe kaka anwu dzena si kɔsi ɖa kome me ɖa ɖo vo wa enyina ɖe ke ɖe na fua. Wa anɔ ɖe tolia me nɔvi le kɔme ya eya dzo ɖe fu ɖo afi ke aƒo vovo sente ɖo anɔvi wotɔ le. E wɔ ŋgɔ gblɔ be ne enya ke le ami gblɔ le xɔa me fi ye ŋgblɔ le be wo ne maître enua miabe chef traditionnel la contribution surtout ŋutɔ. Wo le wɛ. O nyi sɔ enua n va kpɔ be n va kpɔ be wo le ɖe afɔ ɖe ɖo ŋuti wo le ɖe afɔ ɖe ɖo ŋuti eke le gbɔ ya ɖe mairie egɔ be ne mi yɔ mairie ya ɖe 24 heures sur 24 ne mi gbe yɔ kɔa ɖe. Wa ba agent ɖeka eve ɖewo ne va va wɔ constat. Game ne wa ba dzo vɔ tsã photo nu ɖo le pour preuve ko be va xɔ kotɔ kɔa ne nu kea ne sanction ke la ne nya ba na nyi. Ko le va le tokɔ kaba nene wo bɔna wola gari wa be ŋu wola sugbɔ ke amewo le se plaindre kaka wova ɖe sɔdzawo ɖo ɖa sɔdzawo ɖe fu nɔ vi ɖe finalement sɔdzawo va wɔ ɖeka ame ko va va fifia ɖe woɖɔ ɖi na équipe woe wova wɔ ɖeka kudo kame ɖeka va gblɔ be be ŋkpɔ fifi be sɔdzawo tsɔ woda asi ɖe yewo be nya dzi ke woxɔ sɔdza be woaɖia yewo ma va gbɔhua wobe ne wova kpɔ ɖa ne woŋgbanɔ bɔ ye lo. Non seulement ça wova kpɔ ɖa woŋgbanɔ bɔ mais nubu enua ŋgbanɔ ɖo do ya mia yɔ nu kotɔ tiens be dɔwɔƒe tiens wɔn ŋutɔ be tiens wobe réseau de ŋɖe ŋɖe ɖe ga ŋɖe wo étudiant lɔ nɔ kɔna ɖo funu aboa 160 000 alo ŋɖe kotɔ amewo le sa wobe mɔwo le me amewo le xɔ xɔ fetiwo wobe wo ne haya xɔ kotɔ wo le investi le me nene kpɔ mi da fa le dume fie tɔ mi gbɔ redema egbe atia redema la yo kpoa ne ame ɖe be abɔ yawɔ réseau a ne bɔbɔ awɔ réseau a. Ẹ wọn ti o. Ẹ dari de ẹ Maurice ta si ɖe dzi fie be yekpɔ kaka yekpɔ sɔdza eɖo enua Covid be brassard voa canette le alɔme ne wo kpankɔ anɔ ɛhɛn pour vous dire que bena de dari de e kafla ne wonyi fiɔ le dume par exemple keŋgbɔ yɔ la gblɔ na dumevi be ŋgba fifi oa wo ŋutɔ ŋɖo la nɔ exemple de volo enya be o se ŋɖe wo ŋutɔ ŋɖo la. Fiɔ le dume o de ne o ŋutɔ o di be ɖevi ŋgba fifi fifi o voilà i kaka dzidzi pe ɛhɛn ahome. Au même moment ɔnya be mi gblɔna be wo be mesure barrière mianɔ tsɔ masque koetɔ wa mi dzesi ame ɖewo le du ya mea edutakpo yina ke ŋgbɛ wodona masque mi kpɔnɛ le Lome fi ya wɔn dona masque gbe ɖe o donc pour vous dire que bena ne wole gblɔm be ame gã ɖe be vi wɔ mariage amewo bɔa egɔme be nua va si bena c'est-à-dire que be c'est au même moment que gouvernement ŋutɔ le wɔ avɔ ahɔa bena be míatsi tre ɖe dɔlélia ŋutia au même moment wa ŋutɔ gba le saboter nu ko wole wɔa ne me se gɔme wa parce que ne me va le kpɔ nua ɖe edua be gakpo le gblẽ nkawo wote nɔ gblẽ au même moment ga ame la gba wɔ mariage kaka la lɔ amewo bɔ ke wobe wonyi ame ŋkuta ɖe le dua me wo ke la servir exemple la wòla va bɔ amewo le mariage a ne ŋɖe mu le be kpɔ amewo wa. Oui, nu ya Marcel. Oui, dadede. Enu Maurice gblɔ eto asi mairie menya dzi fifi dze. Maurice ya mairie yɔ menya elele veve ɖe. Edzina be dua ne dua tsi te kpoa mairie commune me tsina te tso na. Mairie wɔ kafla pour le moment nyam le wɔ serve wo ye nyam dza te ne ɖe kpe ha ɖo. Parce que wo xɔ wotsɔ dɔa na wo wotsɔ gbɔa na wo vɔ gbalẽ kpɔ atame ne gbɔa. Eda mi glo. Bukpe si tsɔ dɔa na wo vɔ gbalẽ kpɔ atame ne gbɔa. Eda mi glo. Mairie kaka mairie wo le fifi dzi ama kpɔ mairie ɖe kpe míagblɔ be ewɔ dɔ ɖe dzia kaka míava kafu le fi ha ɖewo lo. Mairie le dɔ. Wole wɔ dɔ. Awɔ le suivre code des communes, le suivre code le commune mais mairie le wɔ dɔ. Kpe nɔ wo. Ye wɔn. Mi ma nɔ asi kpe ƒo nɔ bo wɔ Wɔn dɔ. tɔ tsɔn kpɔ le fier ne. Awo. Vɔ le dzagbagba. Doa nu ke la kplɔ wa enua mu kplɔ wa do wa ŋutɔ le dzagbagba ye. Wo le dzagbagba ye vɔ ne ke wa da asi wo wa wɔ dɔa ŋuti la ko wa wo le wɔ. Le nya ke Maurice le gblɔ be ne ŋɖe dzɔa maire wo ɖo la atina te ayina terrain dzi si ɖe ke woatsɔ numéro ɖo la da ɖia kafla mo le kpɔ maire kafla menye be mía didi o le ame ɖewo le wo me wo me le nya wo me dɔ wo me kpekpe mo wo yɔna ɖe be trouble anormal de voisin ou bien de voisinage ne exɔ ke nyi xɔ baɖabaɖa le funa edza eglikpo la va mu aƒo mia maire ɖo droit ave tsɔe me arrêté municipal wa ɖe agba woagbã glia eglikpoa. Ɔma nɔ te kaka glikpoa la va mu vɔ keŋ wɔ. Trouble anormal de voisinage etsa nyi vɔ mi nya nɔ eglia ewɔ glasa glasa dzamu dzamu dzi wa ɖe asi nenea mu nyɔ n'o le ƒo musique Kototsi la mu le kɔ me. N'o le ƒo musique zã Wole me kplɔ anyigba. O le ƒo musique ale déranger nɔviwo ɖe eyi dɔme gbɔ va ya mlɔ anyi adalɔ me ahawo ke ya sa ye me ga ye tsa dza ɖo vɔ anɔ ƒo musique ɖe tome nɛ abe ma gblɔa mairie ɖo la va na wo homa le nene ƒe nuwɔwɔ me yena be nu ke dzɔ le atiegu nyisoa miame gatɔn wa ke wɔ mariage ne via ŋsu mariage ne via ŋsu mariage ne via ŋsu. Via ŋsu ele de srɔ̃a. Via ŋsu vie donc awɔ mariage ne agbetɔ va plus de 500. Mianɔvi journaliste le funu ye amewo miɔ katã miɔ enquête to fi wɛ donc ani wokpɔ kaka wɔna mariage en grand pompe c'est-à-dire que ele si be Covid-19 meli nene. Amewo tsɔ cache-nez voa distanciation aa. Oh. Do bubu. Ame ke le marié wo le ke mi yɔnɔ wo ɖo nye ŋkɔ mariage ɖo ko era nua ɖo. Marié. Ame ɖe kplɔ nɔ quoi gbasivi ɖe kplɔ nɔ. Akun ɛhɛn. Et voilà. Ame ke kplɔ wa ame dzidzi le ame marié koe la côté. Ele le me jupe ame, ele le ma vɔ. Eye wa awua. Awua. Eli kpɛtɛ ɖo hete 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 hete. Kaka ye. Donc nene ƒe mariage ya de. Mairie menya ke mi le gblɔ est-ce que miame maire ya wola te nɔ te ɖe colonel wa me ŋkɔa? Colonel wa ke wɔ mariage ne via wa te nɔ te ɖe ŋkɔ nea? Abe nka eva le wɔ mariage le fi ya ma yewo va be ne nɔ tea edɔme gba vɔa ekpɔn gblɔ. Donc ne kpɔ funu nyi tsoa kafla mia fofo wini ma gbɔnu ɖɔ koko presque wo be anɔ fi wɛ. Ele si be de esia eli na me ɖo me eli na me mlɛwo. Miawɔe ne miawɔe wa ɖe kpo ɖe miame. Ne le nenea nka tsi wo gbavi le tsu bar ne amewo ɖo fi dzi o. Onya na me ke le gblɔ nya le se vevia be kafla lo. Amewo fifia ne dzɔ ɖo dzia ya me hu la kɔkɔe dzo nye ku wa ɖe. Zemi dzami la sɔ le etokɔe. Même tɔ ne la gbanɔ lome tsã ɖe ko la sɔ zo ɖe ŋutia wɔm dza sɔe ɖe wa ŋuti o. Nye kui ŋuti ne tsa wɔm gbanɔ kpɔ wa be nu be wa wɔ kesia gbe le kpɔa ɖe wa ne nɔ tsɔ wa ɖo koe dzi. Mi la yi zã ɖe ya mi dza tɔ sukulu dzi. Ɖoɖo ke yiwo le wɔ ku ɖo ɖeviwo be sukulu yi tɔtɔ ŋuti o Maurice. Nye kpɔ nya ne nya vie ɖe sukulu aɖe. Ne nya to nyawo na mia parce que je crains. Nyi sɔ mi nya yi vie be sukulu mi vie nya mi vie be sukulu kpa me nyi sɔ. Bɛ biɔ fourniture ko tɔ nuwo mais je réfléchis parce que nu ke le gbɔna wa nya ŋkpɔ do xɔ ɖe me kaka yɔ ke le gba te xɔ ɖeka le gba te gunpe ɖeka ya fan lo. C'est pour vous dire que ŋkuvi nya ye wa. C'est pour c'est ŋɖe kpem le nanyi ko le gblɔ fifi dze le nyi garantie o. Ŋɖe kpem le nanyi o le gbɔ be garantie o. Ɖeviwo yi. Ɖeviwo nkeke ne kpɔtɔ na rentrée o. Nkeke ne wotri ke mi la dze akpo wo la tɔ sukulu dzi. Wotri ya ɖo ɖo ele yi vɔ. Ke mi la dze akpo la tɔ sukulu dzi spe nke ye wo le wɔ nke ye wo le wɔ. Egɔme ne o sɔ nuku kpɔ na tɔ kpɔa edɔ ya. Amewo le kplɔ mi wo kafla amewo le kplɔ mi gbe wɔm le dzi dɔ antɔ ne dzo. Non, il faut qu'on se dise parce que ele he gava gome non. Enu ke mi sɔ nuku kpɔ kpɔa o ne dzagbagba ne mie viwo wa yi rentrée. O ne dzagbagba o ne 3 6 o ne dzagbagba ŋutɔ. No akpɔtea que edibibi edibibi edumeviwo ɖa se soulever contre egɔme mi le gbɔ mi gba bɔ mi gba bɔ vɔa. Eke wɔntɔ le wɔ ke wo ke wo le wɔ le me o n'o sɔ sukulu ba kpa dzi gɔmedze sukulu collège lycée université ami gɔme wodzo nyi amedzenunya nyagblɔ nene ɖeviwo aɖe nke nke wo le tame kɔ le buso wa ŋuti o. Da ɖe ɖe sukulu rentrée aɖe n'o la rentrée be dɔa. Nyankpɔ be game ŋutɔ tsã ne wova le tsi te ŋutɔ tsã wotsi ŋgbe vɔ parce que wonya nke ŋuti le gblɔe ne ɖoa école privée woe sugbɔ le Togo fie woawoe le xɔ na parents woe ɛhɛn fifia ke enu aɖe kpe nu le yina amewo wa mi la va limiter nombre de personnes ke dza nɔ xɔa me sukuluvi ke dza nɔ xɔa mea mi kpɔ gblɔ nyawo lo parce que ne ame ɖe ɖo be sukulu privé ame ne ke dza nɔ xɔ me ne ye ŋutɔ décider na ne ɖokui mi le kpɔe. Ne mi sɔ ŋkuvi sɔ yi fun ɖa ke ŋgbɔ la va nɔ gblɔ bena be mesure de protection bena cache nez enua koe tɔ koe wɔn keke wɔn ŋkpɔe be game ŋutɔ tsã eyi vɔ. Voilà e game yi vɔ eye ne Maurice le gblɔ bena be dzidoƒo ɖe kpem le si be be vi ne sukulu c'est vrai parce que nyam le kpɔ grand ŋutɔ peut-être ŋdza tenir le 26 ko le gblɔ parce que ne dɔ le wo dza ŋutɔ sérieusement. Yo dzi be dɔ ya ne vɔ nyanya woa. Wetri ɖeka ɖe koe kpɔtɔ kpɔ evɔ vɔ ŋkpɔ le wɔ ne kpekpe o. Yo dzi be ɖeviwo ne nɔ dede nɔnɔme ye ɖeviwo mle sukulu vɔ kpɔ ɖe ke dɔa le wɔnua ne ɖeviwo va tɔ sukulu dzi o la te va gbe na viwo vi be ŋgba va gble kɔ ame ya wa. Awɔ ɖe enyo Marcel miaƒo yi tɛ. Dɔ ya me nya ɖe tɔgbuiwo kpoe tsoe dɔ ya me nya tɔgbuiwo tsoe parce que eke dɔa va mianɔ ko sara nu le mɔto wɔ couvre-feu wɔ wo ŋgba sara nu o. Woli nene wo me sukulu tsi ke woatrɔ ɖeviwo le année ke le vɔ ya sukulu tsi etsi wo ŋuti et présentement enusasa tsa ŋgbadzo li o vɔ rentrée atse gbadzo va wa egba na be woya cumuler sukulu tsi ke woatso ƒe ke gbɔnɔa rentrée ya agbagba ya kpe mianɔwo mia dadawo mia fofowo parce que edua le edua dzahanya vɔ enuwo gblẽ vɔ xɔnametɔwo ŋgba le Togotɔwo si o Togo nyɔnu Togo ŋutsuwo me womekpɔ dzidzɔ kpɔ. Vevesese me kpɔ amewo le eye nu ya le ɖeke wa kpe ɖe ŋuti enuwo awɔ agezea paga yi me teƒe ɖe kpo bia dzi bia dzo nɔ klui kɔa eka kpo va présenter na kpo aɖo gu agbɔ ka ati de nombre de décès nombre eɖe fu na mi vi ɖe vɔ tɔgbuiwo kpo aɖe mi le me lo. Respecter les mesures barrières tolotɔ veve awoe nɔ awoe mi da kpe na mi be mi nɔ gba kudo mi le egbe be mi wɔ ne nyɔ be wɔ na maîtrise aɖe de mɔsɔnya hu le de nɔ mua nu. Kiki sosaku Michel Tomenga ono modando pia et Jero Dakuta ela kpero mi anti mi la trose wona ya le www.canalfm.com di allo ne mi YouTube di mi la kiro nti mi do akpe na Maurice Agbosu Théophile Kɔn Togba ku Marcel Agbesino. Bye bye. Miwɛ ne nyɔ egblɔ ŋu nye mele migbe wɛ ne nyɔ efa ŋu nye mele. Miwɛ.